Nawa, Apikhak, Apikhak. Poinu tha loirakpagi wakching tha aurakpa yamna ingba matamni labukta mai tiklurga halakpagi lambida wari sana sanana asum lae adubu khangawdana sarikhingbagi makhol tare thanglamba khongthang chaplepe naado thangkatuna dai adubu kaisu khanjindana lae Ibungo amai biduna yam kana saptra magaloinana laurakpani nupa masa humdo masamana chap yungkre soikibani tasingna lai khoirambai la tonda haptuna leiramba lai dubi edo net khaikiba nupi edo yasanglakpa matam maduda laktuna mangi chaido sattuna sikhiba kuidriba amai badu kauba hore hiram lairamgi langdaida yatariba he thawai mire nangbu kauriye la khoinau ita singya gi thelda sumna awai khum tawduna leibase nungaitra hoi khoinau nungaiye ipa gi chaigoi nungda asumna leibase aidi waido khoinau Angang Nawa Apikhak taibangi lila yawbo phangdaba singdi tenoi hoigi yumda changsilai adubu khangaude yum adu hek changge tawbaga himjaw lairambi imado khutta ta paiduna nungshitki mami oina tawre madu ubda angang apumba khaido maru lupna mara lairba magum lengdana le mama masado tumlage haiduna changakpani adubu khangawdana penage nuksiraba makhol tare aduga asumna haire singu khoyum lairam lendagi nama nabema saklon sayon jampi aina mongba nangi naranyaida lakpadi atai kaigi nattedo khurakki ina laibu saraktore section jawo amai bedo khutta sarikhingluna soirengi saruga haksangi tangoiga mitam saduna yumgi saijinda thetkre pari imomani mamitta masa uhallaroge khanduna